Je ne suis jamais venue ici. Pourtant, je croyais bien connaître cette forêt, si profonde, si obscure, que mes paupières s'alourdissent. Je sens une grande fatigue. Je vais me reposer un peu, la tête sur cette pierre sèche. Je ne dors pas, je ferme simplement les yeux. Il s'éloigne le fracas de ma vie. La nuit tombe sur moi. Je ne dors pas, je ferme simplement les yeux. Le silence ! Ce silence m'a réveillée. Qui est là ? Qui est là dans mon dos ? Non, personne. Je suis là. Qui a parlé ? Ici. Où ? Toujours derrière toi. Qui êtes-vous ? On m'a donné bien des noms. Bruit d'orage, poids de rien, roi de ruse, mort la foi, à œil de trou, aval qui pue, mais aujourd'hui, celui qui est toujours derrière toi. Toujours derrière moi, et chaque fois que je me retourne. C'est un jeu. Ça ne m'amuse pas. Alors, prends ce petit miroir et regarde par-dessus ton épaule. Vous n'êtes pas très beau. Tu préfères ce visage ? Visage de crampe. Encore un nom qui me va bien. Et celui-là ? Crampe de visage. Homme qui rit de tout. Il le faut bien. Il le faut bien, tu dis cela avec tristesse. Ma vie est dure. Tu es pauvre. Aussi pauvre que cette pierre qui m'a servi d'oreiller. La pierre n'est pas malheureuse. Qu'en savez-vous ? On n'entend pas sa plainte. Qu'en savez-vous ? Crois-tu que l'argent console ? Je le crois. L'argent ne consolerait pas cette pierre. Alors cette pierre est idiote. Je peux te rendre riche. Je n'ai rien à donner en échange. Je ne sais pas chanter et je ne suis drôle que malgré moi. Je ne veux qu'une chose. Laquelle ? Ce qu'il y a derrière ton moulin. Qui a-t-il derrière mon moulin ? Mon vieux pommier ? Tu seras riche si tu jures de me donner dans 3 ans ce qu'il y a derrière ton moulin. Cela vaut peut-être la peine de sacrifier mon vieux pommier. Pourtant, quelque chose me retient. Je te laisse le temps de réfléchir. Alors, j'accepte. Pour signer le pacte, cligne des yeux. J'hésite encore. J'attends. Un temps. Tu as cligné. Malgré moi. Malgré toi. Je ne sais pas. Trop tard, c'est fait. Oui. Où êtes-vous ? Il a disparu. Il faut rentrer. La forêt est froide. Comment cela est-il arrivé ? Tu ne me croirais pas. Nous sommes riches et ne savons qu'en faire. Faut-il dormir dans un autre lit ? Porter d'autres manteaux ? Manger sur une autre table ? Les gens riches mangent-ils du poisson tous les jours ? La tête me tourne. Ton absence est l'or, je n'ai pas dormi. J'ai peur que tout disparaisse comme c'est apparu. Comment cela est-il arrivé ? Tu ne me croirais pas. Écoute, ta vie chante, elle ne sait rien. Toute chose est à sa place, sous les grandes de mon nom. Le vent du drap, le roi de l'eau, mon cœur de fille. Toute chose est à sa place, sous les grandes de mon nom. Le vent du drap, le roi de l'eau. Toute chose est à sa place, sous les grandes ailes de mon âme. Mes parents dans leur âge, le vent sur les ombrages, ma chanson. Toute chose est à sa place, sous les grandes ailes de mon âme. Le pays au printemps, la mort en son jardin. Mon avenir sur ton visage. Comment cela est-il arrivé ? J'ai rencontré un homme dans la forêt. Il m'a fait jurer de lui donner dans 3 ans ce qu'il y a derrière mon moulin. En échange, me voilà riche. Je lui ai dit : qui a-t-il dans mon moulin à part mon vieux poignet ? Et j'ai cligné des yeux. Malheureux ! Cet homme, c'était le diable. Et c'est notre fille qui était derrière le moulin. Elle étendait le drap à l'heure de ton pacte. Le drap flotte encore. Voici l'heure, 3 ans ont passé. Tu as eu ce que tu voulais, donne-moi ce que je veux. Elle est là, tu lui as dit. Elle a dit, vivons comme si de rien n'était. Quand il faudra me battre, je me battrai. Il est temps, me voici, jeune fille. Tu es belle comme de manger en silence. Belle comme de manger en silence ? Elle ne répond rien. Elle a tracé un cercle de creux autour d'elle, je ne peux pas l'approcher. Efface-le. Va, efface-le. Voilà, me voici jeune fille. Tu es belle comme de ranger sa chambre un soir d'hiver. Belle comme de ranger sa chambre un soir d'hiver. Elle ne répond rien.
Elle trempe ses mains dans un seau et les agite au vent. Elle a lavé ses mains, je ne peux pas l'approcher. Retire-lui le seau et la brosse. Voilà. Me voici, jeune fille, tu es belle comme de soupirer au réveil. Belle comme de soupirer au réveil. Elle ne répond rien, elle cache son visage. Elle a pleuré sur ses mains, je ne peux pas l'approcher. Coupe-lui les mains. Je ne peux pas couper les mains de ma fille. Coupe-lui les mains ou c'est toi que j'emporterai. Aïe ! Ah, mon père, vous me faites très mal. Me voici, jeune fille, tu es belle comme... Le diable, reviens! Laisse-moi m'asseoir. Voilà, le diable s'est assis. Elle a pleuré sur ses moignons, je ne peux pas l'approcher. J'y renonce, une autre fête m'attend, il faut que je change d'habit. Adieu! Ma fille, je resterai à tes côtés. J'ai gagné assez d'argent grâce à toi pour te faire vivre sur un grand pied toute ta vie durant. Non, il faut que je quitte cette maison. Ces bois et ces chiens qui m'ont vu naître, les mouettes crient sur la terre. Il doit y avoir une grande tempête au large. Cette nuit, les marins n'auront pas de repos. Quelle autre consolation que de partager la douleur avec des inconnus. Comment feras-tu? Aucune question ne doit m'être posée. Alors dis-moi adieu. Cet adieu a déjà été dit. Sans secours, sans réconfort, aucun. Sans espoir et sans but. Sur ma tête, une rangée de nuages sales. Entre mes pieds, un entrelac de ronces sèches et le froid. Je ne suis jamais venue ici. Personne ne me connaît. Je vais chanter la vieille complainte. Aucun son ne sort de ma bouche. Ma chanson aussi m'a abandonnée. La nuit hésite encore à s'abattre sur moi. Que reste-t-il? Rien. Alors j'écoute. Voilà combien de jours que je marche sans fermer les yeux, sans même battre des paupières. J'ai faim, cette douleur dans mon ventre, c'était la faim. J'ai faim d'une noix, d'un gâteau, d'une cuisse de poulet. Ces poires sont si belles qu'on les dirait peintes sur bois. Les étoiles les font miroiter, la lune les éclaire comme une sœur. La brise les berce et les arrondit. Mon Dieu, faites-moi la grâce de goûter à ce fruit. Mais la rivière m'en sépare. Qui est là? Celui que tu ne peux pas voir. C'est vrai, je me tourne vers vous, mais au-dessus de votre tête, une lumière brille et ne me permet pas de voir votre visage. As-tu peur de moi? Tout m'a déjà été enlevé. As-tu confiance en moi? Je n'ai pas le choix. Si je pouvais te donner ce que tu désires, tout selon ton souhait et parce que tu le mérites, que voudrais-tu? Cette poire. Et demain? Une autre poire. Rien de plus? Je n'ai pas appris à désirer. Tu apprendras. Votre voix est douce. Je suis ton ange gardien. Ta voix est douce, ange gardien. Cette parole te rapproche de moi. Maintenant, je vais te faire un pont de mon corps. Tu entreras dans ce jardin et tu mangeras cette poire que tu désires. Tu la mangeras à même l'arbre. Il ne restera plus que le trognon pendu par sa tige à la branche. Si bien que demain, le jardinier qui a pour travail de les compter croira que c'est un oiseau qui s'est appuyé sur l'air. Tous les malheurs du monde se sont abattus sur elle, mais elle ne pense qu'à se saouler d'une petite poire. Ce doit être cela, avoir faim. Prince, mon prince, j'ai vu cette nuit dans le verger ce que mes yeux n'avaient jamais vu. Une poire a été mangée, je le sais. Prince, mon prince, c'est un esprit qui a mangé la poire avec sa bouche, sans céder de ses mains, car il n'avait pas de mains. Ce n'est pas plutôt un rossignol ou une effraie? Prince, mon prince, c'est un esprit au village des filles qui a mangé la poire. Qui te croirait? Oui, qui pourrait me croire? Un homme vêtu de blanc, avec une lumière au-dessus de lui, a répondu son corps. L'esprit a traversé le ruisseau et a mangé la poire. Ce soir, nous irons au jardin. Je verrai si l'esprit revient et si ce que tu dis est vrai. Te revoilà, mon ange. Il suffisait de m'appeler. J'ai dormi tout le jour. Je sais, m'aideras-tu comme hier? Et comme hier, tu mangeras le fruit que tu aimes toute une deuxième fois. Qui es-tu, toi, qui empiètes sur ma terre? Un esprit? Une ombre? Un être humain? Viens-tu du ciel, de l'oubli ou du monde? Je suis ni un esprit, ni une ombre. Je viens du moulin de mon père. Je suis une pauvre créature, abandonnée de tous, sauf de Dieu. Si tu es abandonnée de tous, moi je t'abandonnerai pas. Tu
Tu le dis et tu le penses. Je le dis, je le pense, rien ne pourra nous séparer. N'oublie pas que tu es prince. C'est à ma couronne que tu le sais? Non, ce n'est pas à ta couronne que je le vois. Tu dors? Non, je prends simplement l'esprit. Il entre un peu de vent froid par la fenêtre et quelques bruits de tambours fatigués. Les musiciens ne sont pas encore partis pour une autre fête. Les tambours que l'on entend ne sont pas les tambours de la fête. Ne le dis pas. On entend les tambours à Wasson et la fraîcheur des étrilles éclairs. On appelle à la guerre. Tu vas partir. Il faut me pardonner. Je ne suis née que pour deux choses, t'aimer et combattre. Je ne connais la guerre que par des jeux d'enfants. Épée de bois, chevaux de bois, sang de bois, sur les armures de bois. En un jour, Dieu m'a fait deux fois homme. Tes bras, cette nuit, m'ont remis au matin. Je suis heureux et naïf. Je reviendrai heureux et sage. N'oublie pas que je suis un prince. L'absence est mon blason. Moi aussi, je suis princesse. Princesse par toi, deux fois par toi, parce que tu m'as aimé et parce que tu me quittes. Embrassons-nous. Ce n'est pas seulement toi que j'embrasse. Ce n'est pas seulement toi que j'embrasse. Prince, mon prince, réjouissez votre cœur. Votre fils est né. Voici une lettre de votre épouse. Oh mon cœur, retiens-toi un moment. Tout mon corps tremble de joie. Je n'arrive pas à lire. Posez la lettre au sol. Merci. Prince, votre fils est né. Cachez votre joie, un bonheur, mais avec un malheur. L'enfant est si laid que je ne peux soutenir sa vue. Il est dans un lieu sombre qui lui ressemble. Ses yeux rouges n'ont pas de cils. Ses mains grattent effroyablement un ventre d'écaille. Il n'a pas de jambes, mais les pattes d'un insecte. Je ne peux pas tout dire de son visage et de ma terreur. Voici une page de croix noire. Vous comprendrez. Ah, mon Dieu! Mon Dieu! Oh, le bel endroit qu'un champ de bataille. On voit la plaine qui rougit. Les blessés pleurent avec le soir qui tombe. Et partout, ces arbres brûlés qui craquent infiniment. Un théâtre. Voici ma réponse. Pars sans te reposer. La princesse a besoin de mon réconfort. Qu'on te donne le reste d'eau pure. Elle manquera aux blessés. L'eau pure. Qu'ont-ils tous à désirer l'eau pure? Va, eau pure, désaltère les cailloux. Ma princesse, séchez vos larmes. L'amour d'un père est plus fort que vos tristes images. J'aime mon fils, quoi qu'il soit. Prenez soin de lui comme vous prendriez soin de moi. Je vous aime. Dieu vous donne la force et l'espoir. Voilà ce que j'en fais de l'espoir du prince. Il tient dans la bourrasque. Et maintenant, voici une autre lettre de maman. L'eau pure, qu'ont-ils tous à désirer l'eau pure? Va, eau pure, désaltère les cailloux. Ma princesse, séchez vos larmes. L'amour d'un père est plus fort que vos tristes images. J'aime mon fils, quoi qu'il soit, prenez soin de lui comme vous prendriez soin de moi. Je vous aime, Dieu vous donne la force et l'espoir. Voilà ce que j'en fais de ce grand prince. Poussez-la dans la bourrasque. Et maintenant, voici une autre lettre de maman. La guerre est-elle aussi laide que les poètes le disent? Nous n'avons pas l'air de même. Voici la réponse du prince. Étrangement, elle ne s'adresse pas à la princesse, mais à toi, jardinier. Jardinier, je t'écris comme à mon plus fidèle ami. Tu exécuteras les ordres de cette lettre sans rien dire. Demain, à l'aube, prends une hache, tue l'enfant nouveau-né. Non, je ne pourrai pas faire cela. Je tuerai une biche à la place et je garderai sa langue et ses yeux. Quant à la mère, j'attacherai son enfant sur son dos et lui dirai de fuir dans la forêt. L'ange gardien veillera sur elle. Est-il possible que la guerre ait changé le prince à ce point? Où est passé l'enfant qui piétinait mes amis? Je ne sais pas quel danger voulait m'épargner le jardinier. Je sais que je l'ai cru, me voilà à nouveau seul sur la route. Une fois, déjà mes pas qui devaient me mener nulle part, me menaient où je devais aller. Je l'ai dit au jardinier qui s'inquiétait pour moi. N'aie crainte, jardinier, mes pieds sont plus sages que moi et mon ange ne m'abandonnera pas. Je suis là. Mon ange, donnez-nous une maison. Cette forêt est obscure et mon enfant a faim. Voici une cabane de bûcheron. Tu y vivras caché du diable dans la tente et la paix. Ton fils grandira librement comme une fougère dans un sous-bois. Je ne vous quitterai pas. Que fait le jardinier à cette heure?
Je veillerai sur lui. Votre visage est toujours beau. Où est ma femme? Où est mon fils qui doit avoir 7 ans? J'ai questionné tout le monde, mais tous se détournent de moi et pleurent. Ai-je vécu 7 ans de guerre pour retrouver une maison vide? Moi, je ne me détourne pas, homme cruel. Il est trop tard pour réclamer ton fils. C'est toi, enivré par le sang des combats, qui m'a commandé de le mutiler et de le tuer dans cette lettre que je garde toujours sur moi, qui me brûle la poitrine. Et voici, comme tu me l'as demandé, dans cette boîte de plomb, ses yeux et son cœur que tu voulais en preuve de sa mort. Régale-toi de cette vue maintenant que tu es dessoulé, maintenant que le vent de la bataille ne siffle plus dans ta tête, maintenant que tu redeviens prince sans en hériter le nom. Que l'on m'enterre, ainsi, vivant, à genoux. Aucun homme ne peut souffrir ce que je souffre. Voici la lettre. Quelle lettre? Je vous l'ai dit, vous ne la reconnaissez pas. Ce n'est pas mon écriture. Qui s'est mis entre nous? Qui a faussé le cours de nos destins? Il n'en a qu'un. Le diable. C'est son nom. Prince, mon prince, réjouissez-vous. Je n'ai pas tué votre enfant. Ce sont les yeux et la langue d'une biche que vous voyez dans cette boîte. Ils vivent l'un et l'autre dans la forêt obscure. Partez à leur recherche. Partez. Prends soin des fleurs. Voilà des jours que je suis perdue dans le labyrinthe sans lumière de votre forêt. Accueillez-moi dans votre maison. Je ne demande qu'un toit et un peu de vie autour de moi. Vous êtes le bienvenu, mon prince. À quoi vois-tu que je suis un prince? Moi, qui ne porte plus de couronne. Ce n'est pas à votre couronne que je le sais. Une autre femme m'a dit cela il y a longtemps. Couchez-vous ici. Et mettez ce mouchoir sur votre visage. Il vous aidera à dormir. Tu connais bien le sommeil des tourmentés. Dormez. Mon fils, ton père est là qui dort le visage caché par ce mouchoir. Ma mère, vous m'avez toujours dit que mon père était au ciel, invisible à nos yeux. Ton père est là, c'est lui qui se repose et le mouchoir le protège. Regardez, il rêve, le mouchoir est tombé. Va, ramasse-le et repose-le sur le visage de ton père. Reste ici et veille sur lui. Pourquoi ta mère dit-elle que je suis ton père? Je ne sais pas. Quel âge as-tu? 7 ans, je crois. Va chercher ta mère. Je ne peux pas y croire. Est-il vrai que cet enfant est mon fils? Comme il est vrai que je suis ta femme. La femme que j'ai aimée avait des mains d'argent, et les tiennes sont de chair. Les mains ont repoussé pendant la longue nuit de l'attente. Voici les mains d'argent que tu m'as offertes le lendemain de notre mariage. Ainsi, nous nous sommes retrouvés. Chaque chose est à sa place. Viens, rentrons chez nous. Nous célébrerons notre mariage une deuxième fois. Peut-on célébrer un mariage deux fois? Dans mon pays, ce serait une nouvelle loi. Tous les mariages devront être célébrés deux fois. Je ne peux pas y croire que tes mains aient repoussé. Tu t'étonnes que mes mains aient repoussé. Mais c'est ce que font les feuilles chaque année sans que tu t'en émerveilles. Détends-toi, mon amour, je m'en émerveille.